IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalpasan iti pan na kay paay titulong kadagi tricycle kan jeepney driver iti San Nicolas sa manamnama ang sumarunoy ti linya dagiti Manalon. Sagon ni Mayor Edmar Bingbong Bunuan, naaprobaran ti pan na kay paay tulong nga pinansyal when iti fuel subsidy para kadagiti Manalon nagsipod ta karamanda iti nakana ang apektara na iti mapaspasaran a krisis. Kinunana, oray pa iti panagtalon kat mausar ti gasolina wenno krudo. Rason ang may pangpangruna dagitoy nga tulong para iti pagnamayan ti kakailyan. Inay ni Bunuan na numan saan na makaanaya kat napialaang nga day ti pakalag-ana na iti Manalon na babaan na iti sangkabasit at tulong. Imo na launay nga inaramid di iling sa Nicolas no may panggap iti panata i-distribute no tulungan ko ma no maitad nga tulong kadigiti ang tattao. Nagitad iti fuel subsidies kadigiti apo nga tricycle drivers ken digiti jeepney drivers ket isar-saro nun nga isalaan iti uno isona iti naaprobaran laeng itay kalabas ket iti fuel subsidy digiti apo nga kaltalon mo. Siyempre dahil pa nagpadanunda ng sakol damot kailang iti diesel or gasoline fuel. May naik iti daytoy in panamnaman na akit kitaan na iti lokal na gobyerno ti San Nicolas dagiti programa kon proyekto para iti pagsayaatan ti kaaduan. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.